Bor bhante lumi de. Te hoda yo, tok tok kana guri aje de. Hoda ani soi no pare bhante. Ino ore iye bor bhante ecche de, nang lecche bede. Baccha bacche. Ar amar Attan jur guri, attan jur guri. Hi guribi ekkunu? Bede. Prarthana gotte de, tui dan guribi de hoyecche bo. Tenga unange de, hoye mantre de. Nong jettre nang de tenga de dibo sigun. De. Ei na. Ya. De. Guribi, guri di paribi. Bhante tenga 10,000 bile dibo de, sigun ekkana. De, hoi paribi? Bhante, ho, hoi paribi? De Bhante, to idang me danang, idang me pujang, asavakkhaya vahang hotu, nibbanassa paccayo hotu, sugi odung, muri gele sugoti lab gotto. Oye de abar. Ese mantra. De bore. Bore de. Bhante ecche de. Te hoi de Bhante more bile toar ekkana ene ekkora ade ade guri dim te ilo bode hoi din dhori olo hotte. Basic guri mane ei ecche nei hoda hoi no pare da. Oi ai de, iji hoi dong mantre bucchoi. Mantre hoi dong yong tui hocche. Oi, amo gujile yong jaj. Gujile ye bile bhante. Putra dan docche noi. Gujile yong siyan sida no uribi. Bahut punyo gojjoj. Ama jot tun duri nei, bahut dirgho kal. Bahut dan dhormo gojjoj. Sajonot putra dan gojjoj. Cha, sitma dangor ami, manje hojone patton. Siyan do tor sotgoti obo. Ikke de bedona agon bhabona guribe de. Ei mane hidikke onubhuti gorer, enne onubhob gorer, siyan mane sriti guribe, siyan bekkan onitto. Suk pele suk pa, suk pa, duk pele duk pa, duk pa, iyan mor noi obode. Iyan mane madi bo iyan. Agun mane madi bo iyan, te dukko natta. Mui noi, ma iyan mor noi. Agun mane madi bo iyan. Mane agamit hidikke jormo nibe, siyan monot guribe de. Te agamit hidikke jormo obatte sai. Bele mui ekjon sugurit jonmo om, siyan jinis tebe. Tar pore tor hidikke siyan ekkan dharona, siyan gurinei. Te aro dharmik ebong Buddho dhormo chorcha guribar sujog, dharmik ma bap, sini bhabibe de ai, jonmo ole alen. Ikke do nirban jei no paribe. Ar sotgoti pele oye. Sorgot ma judi hocche oi sorgot jebar san, tale debo debi rup pani sei debe. Dan dhormo ja gocchoj sini monot tulibe. Te sorgot jei paribe. Notuba manob kule ele sei dharmik mata pita, gyani buddhimon mata pita, Buddho sasonot je bhumika rage pare ba sinde chetona loi monot iye guribe de ai, tulibe de ai siyeni, onubhob guribe de ai, soron guribe de ai, siyeni ole mane te ekko more jan, muri jan. Bujei de. Edeyo noi, udeyo noi, je hono manuj icche age hille nei, Buddho nei, elo, hono bhante nei, elo. Bekkun hi hoide, ja degor suno boji na dun boji, line icche guri, se obosta oi jai. Buro pore, buro pore, ayu pure jai, ayu purele, telan purele, battibo telan purele muri jai, agun sani ai. Aro muri jai. Jonmo oi, aro no thai. Hintu dol jinis olode, khonik jibonot jonmo oi, gom gom kam guri ele, gom sinte guri gele, siyen lab. Ar tui do bahut punyo punyo guri ejor. Dan dhormo hodo guri ejor. Dirghokal, hono bhante, amatte jiye duri bondhu baire manuchun, to besi sob somoi alap, iye hoide iya, hoda batta ebong hoda alap solap gora oye, hoye, hodo dan dhormo gora oye. Te hi hoide, Buddho hoso bappo hodo mor palgi, anot guri boye, jini bottoman age do. Edokkani punyo guri gele muri gele onek palo.